Saluton al cio, jen I vo dia via dio kai jen chak. Ni gustumos korean version de TGI Fridays, kiu estas usona restoracio tradicia. Do ŝajnas ke kiam ni estas en Koreio, ni manĝas ĉion krom korean manĝaĵon. Mi manĝas korean manĝaĵon, sed sen vi. Unufoje mi manĝas, unufoje. Li ne manĝas marbestojn, ke tiam estas malfacile trovi korean, speciale kiam oni ne parolas la anglan. Ĉar ili estas tiom lindaj kaj havas etajn vostojn. Do ni havas menuon ĉi tie, sed ŝajnas en Koreio oni ŝatas kaŝi en preskaŭ ĉion marfiŝon aŭ aliajn bestojn el la maro. Sed mi decidas, ke mi aĉetos ĉi tion, ĉar aspektas sufiĉe bongusta. Mi ne scias ĉu ĉak jam fin decidas. Kiel Szechuan steak rice sonas interesa. Bone. Do jen nia manĝaĵo ĵus alvenis. Pardonu min, mi komencis manĝi antaŭ mi filmis ĝin. Kaj ankaŭ Chuck havas ĉi tion. Mi ne scias, estas rizo kun io alia. Eble steko? Steak rice. Bone. Tres pizza. Do Chuck kaj mi ĵus revenis al nia hotelo, ĉar mi forgesis mian Amikumu sakon tie. Kai ankaŭ mi ne razis min, ĉar mi estis tro laca en la mateno, kaj mi devas ŝanĝi miajn vestaĵojn. Kiel vi povas vidi, mi nun portas multe pli belajn vestaĵojn kaj mi forgesas razi min, sed Chuck tute forgesas razi sin. Li aspektas kvazaŭ simio. Do ni ĵus revenis al la akceptejo kaj kie ni nun iras? Al la libroservo. Jes, la libroservo. Mi volas vidi, ĉu estas Esperanto-libroj pri ekonomiaj temoj tie, ĉar vere mankas laŭ tio kion mi jam vidis en Esperantujo. Do ni nun estas en la librovendejo de la libroservo. Kiel vi povas vidi, estas multege da libroj de ĉirkaŭ la mondo. Do hodiaŭ mi celas trovi preskaŭ ĉiun libron mi povas pri entreprenado kaj tiaj temoj. Do ŝajnas, ke oni havas libron, kiu nomiĝas Aŭstralia Antologio. Mi eĉ ne aŭdis pri ĉi tiu libro antaŭe. Ŝajnas esti tre malnova. Do, Chuck, kion vi ĵus trovis? Mi devas aĉeti tion por Jake, fakte. Mi scias, ke li certe ŝatus tion. Je, li certe estas komunisto. Mi tute neniam en mia vivo vidis ĉi tiun libron. Tra la lando de kanguruoj. Mondvojaĝanto, mondcivitano, esplodisto, verkisto kaj esperantisto. Mi devas regadi en ĉi tiu libro. En la urbo de la rompita monto. Interese. Bestoj de Aŭstralio. Tio estas mia. En Aŭstralia Okcidento. Spirita vivo kaj la arto. Interese. Kvankam estas sufiĉe da libroj ĉi tie, mi komencas kredi, ke ĝi vere ne ampleksas sufiĉe multe. Do ekzemple, mi trovis preskaŭ nenion pri entreprenado kaj tiaj aferoj. Ah, jes. Laŭ la prezo. Do ni havas forkon. Mi komencas kredi, ke ĉi tiu filmo temas nur pri manĝado, ĉar hodiaŭ ni faris nenion alian krom manĝi kaj trinki senĉese. Do saluton, ĉu vi volas prezenti vin? Mi estas Reza el Irano, sed nun loĝas en Tajvano, antaŭe loĝis en Japanio, vojaĝis tra la mondo, nun estas en Seula Uko. Kaj ĉu vi volas saluti iun aparatan? Mi salutas al miaj lernantoj, kiuj prezentis lin al mi, ke interese kaj bone filmas, parolas, intervjuas eĉ tiu nova direktorino, ĉu ne? Yes. Do dankon al vi por prezenti lin al mi. Saluton al mi! Saluton! Bedaŭrinde vi malaperis de mia Azia kunsido. Homoj vokis via nomon. Pardonu min. Mi ĉiam estas okupata lastatempe. Ne batu min. Speciale ĉi tie. Yes. Ĉi tie. Kun tiom da temoj kaj personoj. Hodiaŭ fakte estas la unua tago, kiam mi ne estas kuranta inter lokoj. Vere? Yes. Homoj kuras al li. Okupata vi estas. Bone. Ĉu vi volas diri ion al iu aparta esperantisto? Se vi publikigas la video, mi volas saluti miajn geamikojn ie ajn en la mondo. Mi estas Ilia el Indonezio, mi ĝuis la kongreson, ĝuas ankoraŭ
kun mia geamikoj ĉi tie kaj aliaj ja do estas bona bone kaj ĉu estas iu kiu vi malamas kaj ne volas saluti ĝis nun mi povas diri mi ŝatas la esperanta geamikoj oh bone do koran dankon ĝis Bonvenon alla unuigintai nazioe. Do, ni nun estas ce drinkeio, kai ni simple parolas entre ni pri hazardae aferoi. Estas alia esperantistino ci tie, se ci jus fugis. Do, mi nun estas in Koreio, kai ne estas aliai belulinoi ci tie. Mi si volas kie ili estas. Kai nun ni estas je la fino de la filmo. Do, se vi ŝatis ĝin, vi scias kion vi devas fari. Ŝatu ĝin, diskonigu ĝin, abonu mian kanalon se vi ankoraŭ ne abonis. Kaj mi vidos vin ĉiujn en la veronta filmo. Kaj se vi ne estos tie... Fekiĝu. Kaj kiel ĉiam mi volas danki miajn subtenantojn per Patreon. Donacu dolaron monate por certigi la estonton de ĉi tiu kanalo. Miaj ĝisnunaj donacantoj estas: Sarah, Joe, Miguel, Bad, Tommy, Alex, Jake, Rafa, Chuck, Craig, Marvin, The Igor, Kuba, Jacob, JZ Knuckles, Shane, and Greg.